Hola a todas y a todos, bienvenidas y bienvenidos una semanita más a nuestra casa, a la vuestra, hablando de salud. En esta ocasión es un programa un poquito más especial, no es por desprestigiar ni por quitarle importancia al resto de colaboradores y colaboradoras, sino porque estrenamos una de las como dijimos, dije el día que estuve con Eugenio haciendo el avance del programa, estrenamos este año un apartado, una nueva sesión dentro del programa de Hablando de Salud, con una cara conocida para todas y para todos, bien sea de haberla visto por aquí en alguna ocasión o bien sea de haber ido a su consulta. No os voy a decir a relajaros porque no os relajáis cuando vais, ya os aseguro que no. Yo ya os iré comentando a lo largo del programa, ¿no? Pero a relajaros no, pero sí a intentar reconducir un poquito los malestares. Hoy estrenamos un apartado nuevo y con ella abrimos la sección de fisioterapia con nuestra María José Cortés García, fisio de aquí de Fisiosalud en el Barriete 35. Bienvenida otra vez más a tu casa, ya así para toda la temporada. Muchas gracias, Nerea, un placer estar aquí de nuevo. El placer es mutuo, yo sé que es mutuo y ya lo fue en el momento en que vinimos el año pasado a hacer el programita especial, que de hecho me he acordado varias veces, no tiene nada que ver, pero me he acordado y me sentí mal cuando lo recordé y lo tenía que decir. Cuando estuve con Eugenio el otro día para mí el otro día es desde que nací hasta hoy, haciendo el avance del programa, dije que habíamos tenido dos especiales, tuvimos tres porque vino una matrona en el día de las matronas y luego cuando llegué a casa digo, ¿tú te puedes creer que si la mujer me ha visto? Y me dio mucha angustia, como yo soy muy así, ahora que me he acordado lo repito. Tuvimos los dos especiales en Navidad, luego uno en mayo que fue justo el miércoles de Feria de Paradas, que yo le dije que me voy pitando para la feria y lo tenía que recordar. Entonces ese fichajillo que hicimos de forma especial para las Navidades lo hemos mantenido para este año, entonces estoy súper contenta porque como ya os dije en su momento, yo formo parte del equipo de María José, no como fisioterapeuta, como psicóloga, desde hace ya, ahora va a ser un año, y estoy encantadísima y mucho más de compartir este espacio con ella. Así que yo voy a disfrutarlo mucho, voy a disfrutar más que cuando voy a verte a la consulta. Y hoy vamos a estrenarnos, que ya lo habréis leído en la pantalla, vamos a estrenarnos con un tema que es cada vez más común, que yo soy una de las que lo padece y una de las que va contigo ahí a que intentes ayudarme. Vamos a hablar del bruxismo. He estado leyendo un poco, he leído que hay algunas personas, algunos profesionales que incluso lo catalogan como una de las enfermedades invisibles. ¿Qué es esto del bruxismo, María José? El bruxismo es el hábito de apretar los dientes, que puede presentarse tanto de día como de noche. Y estamos viendo que en los últimos años cada vez se está presentando más en consulta a nuestros pacientes, y uno de los motivos principales, por supuesto, es el estrés. El estrés que hoy en día todo el mundo llevamos y que llevamos esa mochila enorme que nos hace que se nos presenten tantos problemas, y entre ellos el bruxismo es uno de ellos. De hecho, el porcentaje, la prevalencia de personas que padecemos bruxismo, que tenemos bruxismo en nuestro día a día, ahora mismo es casi la mitad de la población. Sí, totalmente, es alarmante. Los últimos estudios dicen que aproximadamente el 40% de la población sufre de bruxismo nocturno y que su principal causa es el estrés. Y ojo que por bruxismo no debemos de entender solamente la tendencia de apretar los dientes, sino también la puesta en tensión de toda esa musculatura mandibular. Tenemos muchos pacientes que nos dicen, no, yo no aprieto los dientes, pero sin embargo la musculatura de macetero, pterigoideo y demás están muy en tensión y ocasionan problemas derivados de esa puesta en tensión de esa musculatura mandibular. De hecho, mira, mirándolo exactamente, había leído que en 2023 ya hay un 49% de la población mayor de 18 años diagnosticada y un 42,8% en menores de 18 años, que por lo visto ha crecido 12 puntos con respecto al año pasado. Anterior. O sea que es, como has dicho, bastante alarmante. Este tema, como has dicho, está relacionado con mi parte, ¿no? El tema psicológico de salud mental, y es un claro ejemplo de que para aquellas personas, que aquí lo he comentado mucho, que esto es multidisciplinar, comentamos en muchas ocasiones que algo que parece concreto no solo abarca en este caso, no, yo es que aprieto los dientes, esto es el dentista, no, esto es no sé qué, al final es un cúmulo, como bien dices, el estrés, no. Y de hecho se considera que una de las causas más probables es el estrés.
Y por lo visto es que el cerebro asocia el estrés emocional durante el sueño, ¿no? Este estrés durante el sueño sigue presente y hace que nuestro cuerpo siga entrando en tensión. Y esa gente que dice aprieto los dientes por la noche, como tú has dicho y ahora vamos a explicar más, ya no es solo durante la noche. Sí. E incluso puede formar la parasomnia, que es una alteración del sueño. Que fíjate que, como digo, que no es solo el hecho de aprieto los dientes o rechino los dientes, que es una cosa que se suele decir mucho, ¿verdad? ¿Qué problemas nos puede ocasionar el bruxismo de forma prolongada? Bueno, pues la mayor parte de los síntomas asociados al bruxismo son dolor cervical, dolor mandibular, dolor de oído, el estrés, como hemos comentado, trastornos del sueño, incluso problemas en la deglución y en la fonación, porque no es solamente la afectación de esa musculatura mandibular. Si mantenemos en el tiempo ese problema y esa puesta en tensión, se llegan a afectar también músculos circundantes a nuestra mandíbula, la musculatura ioidea, musculatura que tenemos en la zona de la garganta, que nos puede ocasionar esos problemas de fonación y de deglución. Y ya algo más cercano, por supuesto, al campo ya de odontología, problemas de sensibilidad dental, daño en las piezas dentales. Es decir, hemos tenido muchos pacientes en consulta que nos han venido con problemas de la pieza dental, se han roto una pieza dental, se han roto un empaste, en fin, que da una sintomatología bastante amplia, preocupante e invalidante. Como yo os digo, es un ejemplo claro de que un problema, un estrés familiar, un problema en el trabajo, algo incluso en etapas anteriores, como hemos comentado aquí, del COVID, el hecho de lo que nos ha provocado estar en casa, tener que ver modificadas nuestra rutina, hace también que entremos en esta tensión, ¿no? Las pacientes que van allá al centro, por ejemplo, ¿no? En tu caso, acuden directamente a decirte, oye, mira, María José, que aprieto mucho los dientes por la noche, ¿directamente se van al bruxismo o lo ves tú ya como algo colateral? Sí, normalmente es un pequeño porcentaje los que acuden directamente por el problema de bruxismo, y en el caso de que ya acuden es porque ya vienen previamente diagnosticados por odontólogos, ¿no? Porque su odontólogo se le ha comentado, ¿no?, que tiene un desgaste excesivo de pieza dental o que le ha diagnosticado ese problema de bruxismo y le aconseja que venga a nosotros como especialidad que tenemos en el centro del tratamiento de la TM. Pero es curioso porque la mayor parte de nuestros pacientes acuden por esos problemas derivados del bruxismo, pero no por el bruxismo como tal. No es en muchas ocasiones hasta que en consulta valoramos, diagnosticamos, exploramos la TM y la mandíbula cuando llegamos a ese diagnóstico del bruxismo. Y de hecho, en muchas ocasiones tenemos que insistirle mucho al paciente de esa toma de conciencia corporal, porque muchos nos dicen, no, yo no aprieto, no tensiono, no, y claro, cuando sí lo haces, simplemente hay que identificar en qué momento lo haces. Entonces es muy importante que la persona tome valor de su posición, de su conciencia corporal, para poder identificar esos momentos en el día en los que se presenta ese bruxismo, para después, mediante ejercicio y técnica que le enseñamos en consulta, lo puedan aplicar a esos momentos del día donde se presenta el bruxismo, y de esa manera intentar disminuir su aparición, o al menos minimizar los síntomas derivados del bruxismo. Porque claro, a lo mejor hay personas que dicen, yo es mientras conduzco, o es cuando estoy durmiendo, ¿no?, que me despierto y tengo esa sensación de haber estado toda la noche con los dientes apretados. O hay gente que, imagínate, pues trabajo en tal cosa y por decirte algo, tengo que hacer fuerza y como en ese que momento. Eso es muy común. Es muy importante, como has dicho, lo decimos un montón en muchos de los casos, la conciencia corporal. Y que no desconfiéis del criterio de una profesional o de un profesional cuando os está diciendo que están viendo algo que a nosotras se nos escapa, porque en muchos casos, y ya lo digo yo también como persona, que María José lo sabe, que tengo una atención bastante grande en toda la zona, no somos conscientes en muchas ocasiones. Es incluso, mira, yo ahora, por ejemplo, estoy con las piernas cruzadas, pues, verdad que te lo he comentado alguna vez, de la misma tensión que mi cuerpo tiene, yo tengo las piernas apretadas, pero apretadas como si estuviera empujando para hacerle un agujero al suelo, y es algo que realmente yo hago de forma inconsciente, pero es que forma parte de mi conducta inconscientemente, como yo digo. Entonces tengo que hacerme consciente
ir relajando, o incluso cuando estoy en una mesa. Hay veces que he dicho, leche, parece que quiero sacar la rodilla por encima de la mesa, del tablero, o conduciendo con la atención, que vas en un atasco, que vamos tarde, como siempre, con el ritmo que llevamos en el día a día, y vamos para arriba, para abajo, y no nos damos cuenta del efecto, del impacto, ¿no?, que tiene. ¿Todos los casos de brucismo tienen tratamiento con profesionales de la fisioterapia? No, por desgracia ya hay casos más avanzados, más crónicos, más graves, en los que se requiere de complementar el tratamiento de fisioterapia con el uso de férulas de descarga prescritas por un odontólogo, e incluso ya en otros casos más avanzados el uso de toxina botulínica. Por eso hacemos mucho hincapié en que cuando identifiquemos que tenemos un problema, acudamos de forma temprana. Porque al final, cuanto más lo demoremos, lo único que vamos a dejar es que la patología nos coma terreno, y que cuando ya lleguemos a consulta, pues el tratamiento se demore más, y en muchas ocasiones pues los resultados no sean todos los satisfactorios que podían haber sido si hubiéramos cogido la patología en un estado más inicial, porque lógicamente se van estableciendo compensaciones o se van dando ya una serie de daños que llega ya un momento que son en cierta medida pues irreparables, ¿no? Ya podemos llegar hasta cierto punto que hay cierta sintomatología pues que no podemos terminar de subsanar. Por eso es importante eso, el acudir de forma temprana y solucionarlo lo antes posible. Has dicho toxina botulínica y seguramente que alguien en casa haya dicho, espérate, esto es lo que yo estoy pensando. Efectivamente es lo que estás pensando, si estás pensando en el botox. Y dirá, bueno, pero el botox, ¿qué se hace? Yo te acuerdo, una vez te lo comenté, he leído porque es que yo estoy desesperada, y me dices, espera. Que cada cosa, eso es, el botox directamente se pincha en el macetero. Se pincha en el macetero. Sí, lo que hacemos es anestesiar esa fibra nerviosa para que no ejerza ya esa contracción sobre el músculo que nos ocasiona el brucismo y nos da todos los síntomas que hemos hablado. Pero por supuesto eso ya tiene que ser de manos de un médico, y ya os digo, ya en casos más severos y más avanzados. Así que antes de tener que llegar a esos terrenos, vamos a ponerle solución antes. Ya os digo que no es relajante, no es un masaje relajante, es doloroso, pero hay que hacerlo, y antes de romper piezas o antes de gastaros el dinero en una pieza y otra, y el desgaste y la sensibilidad que provoca, es algo que tenemos que hacer, que sé que son cosas que solemos alargar, porque todo lo que tiene que ver con a veces dar un paso más e iniciar un tratamiento cuesta y nos lo pensamos, pero de verdad si tenemos la oportunidad de que aquí al ladito tenemos a una profesional como María José que os puede ayudar a trabajar esto, hacerlo, porque de verdad es que aunque en el momento sea doloroso y paséis unos días con este resquemorcillo, como se suele decir, pero sí que se nota mucho el avance, e incluso la disminución de estos dolores de cabeza, de esta a nivel corporal, las cervicales, la tensión de las cervicales, que siempre estamos destrozadita, pero bueno, ay, el ritmo del día a día que va a acabar con nosotros. Corazón, los objetivos de este tratamiento básicamente son... Los objetivos, como en todos los tratamientos de fisioterapia, son muy individualizados e irán pormenorizados a las características especiales de cada paciente, pero irán encaminados pues a mejorar toda esa sintomatología, esa clínica de la que hemos hablado antes, ¿no? Mejorar amplitud de movilidad cervical, amplitud de movilidad de mandíbula. Es muy común también muchos pacientes, que es curioso cuando nos dicen que tienen dificultad a la hora de comer algo más grande, comer un bocadillo, comer una hamburguesa. Es decir, muchos pacientes nos dicen, es que no puedo abrir la boca lo suficiente como para comer algo más grande. Entonces, mejorar esa movilidad, por supuesto, aliviar el dolor, y después todos los síntomas que se puedan asociar a ello, a nivel de oído, de cefalea, de conciencia postural, en fin. Porque es verdad que llega un momento en el que la boca, ¿no?, ya se queda tiene una apertura, y mucha más ya no se puede abrir. Digamos que ya ese
cuando es irreversible, ¿no? O podemos trabajar para que se amplíe mucho la movilidad. Sí, es por eso la importancia de pillar una patología en un estadio agudo o pillarla en un estadio crónico. Cuanto antes la podamos coger, aunque ya existe una movilidad cervical, por supuesto ya esos son avances de la propia patología. No es igual que el paciente nos venga con cierto dolor, tensión, cefalea, a que ya nos venga con dolor, tensión, cefalea, limitación de movilidad, sensibilidad dental. Ya cuanto más se le añada, más complejo, más se alarga el tratamiento y lo que hablamos, ¿no? A lo mejor no podemos llegar a solucionarlo por completo, pero sí, la limitación de la apertura mandibular se mejora, se trabaja, igual que cuando nos viene una limitación articular de un hombro, de una rodilla, pero eso, en cuanto más temprano sea el tratamiento, pues mejor será el resultado también de la fisioterapia en mandíbula. ¿Cuáles son las técnicas que más se utilizan para el tratamiento del bruxismo? Bueno, pues en fisioterapia utilizamos tratamiento tanto de movilidad intrabucal como externa, técnicas de amasamiento intrabucales y externas, tratamiento de los puntos gatillo en casos más graves o más profundos con punción seca, con acupuntura. Como hemos hablado, la toma de conciencia postural es muy importante y como tratamiento lo que hacemos es darle al paciente unas pautas ergonómicas para que, mediante ese control de su postura, permita un correcto descanso de la mandíbula. Es muy importante identificar esos momentos y darle esos descansos. Tratamientos de estiramiento, de músculo-energía, en fin, ya al igual que los objetivos, las diferentes técnicas de tratamiento se van ampliando a las características y evolución de cada paciente. ¿Tú has notado a lo largo de los años que ha habido un aumento de personas que acuden a la consulta? Ya hemos dicho que no directamente porque no solemos identificarlo de forma inicial, pero que con el tiempo has notado que hay un aumento de personas que la atención la acumulan aquí en esa zona que estamos hablando. Sí, ya te digo que de hace unos años el tema del estrés se está viendo reflejado, se está viendo somatizado en muchas de las patologías que tratamos en consulta, y una de ellas, por supuesto, es el bruxismo. Ya te digo que la prevalencia está siendo alarmante y es incluso eso, curioso el que en muchas ocasiones la persona no se da cuenta. A veces es un poco frustrante cuando le insistimos mucho al paciente de en algún momento lo haces, fíjate, vienen a una sesión, vienen a otra, pues no lo he identificado y de repente hay una sesión en la que vienen y ha hecho clic y ya nos cuentan y nos dicen, sí, me di cuenta que cuando estaba en la tele, viendo tele, o cuando estaba haciendo fuerza en el trabajo, o cuando estoy con los niños. Claro, llega ya un momento en que la cabeza hace clic, somos conscientes de que lo hacemos y entonces podemos empezar a poner también más solución más allá del trabajo en consulta, porque una cosa que nosotros en el centro le hacemos mucho hincapié a los pacientes es que el trabajo en camilla, en consulta, es una mínima parte del proceso de recuperación. Es muy importante que cada uno tomemos conciencia del problema, de la patología que tenemos y que seamos sujetos activos en nuestra recuperación, es decir, para que el tratamiento que nosotros hacemos en consulta y en camilla se prolongue y sea mucho más efectivo, tanto por potenciar sus efectos como para conseguir esos buenos efectos a corto plazo, que el paciente en el día a día adopte las medidas y las ayudas y las herramientas que le damos para poder acelerar ese proceso. De hecho, yo también lo suelo decir en la consulta, la terapia no es solo lo que hay aquí dentro, lo que hacemos durante esta hora, sino que irremediablemente necesitamos que fuera se trabaje, porque si estamos una hora, 40 minutos, 30 minutos trabajando la zona y luego pasan 3 semanas hasta que volvemos a la cita, y no hemos hecho nada. Y no las has hecho. De hecho, que os lo digo como aquí como compañera de María José, pero también como persona que lo está padeciendo, que en más de una ocasión me ha dicho ella, o empiezas a hacer o haces tales ejercicios o empiezas a hacer tal, o es que no vamos a notar el avance. Y es cierto, como lo decía, ¿no?, que esto es algo muy, muy autorreflexivo, porque constantemente tenemos que estar diciendo, venga, saca un ratito, venga, en este momento, venga, que me he acordado que me dijo que tal cosa, a lo mejor mientras voy conduciendo tengo que hacer tal. Lo tenemos que ir poniendo en la práctica, porque si no, ahora ya la persona que está en la otra parte de la camilla, y luego el caso es que dirán, no, es que estoy yendo a tal sitio y no me funciona, ¿no? Y claro, tú te enteras y dices, vale, pero es que yo ya te he dicho que esto es una parte y que luego fuera lo tienes que hacer, ¿no? Entonces esto es como un tironcito de oreja para que la gente deje de sentir que somos nosotras siempre, o en este caso tú, ¿no?, la responsable de su curación. Claro, yo siempre le digo a mis pacientes que yo soy, bueno,
ellos son los principales interesados en su recuperación, pero que detrás de ellos yo, por tanto porque por amor a mi profesión, porque lógicamente lo que yo busco es la mejora y la recuperación de mis pacientes, como por amor propio a lo que hago en consulta, ¿no? Es como que si hacemos un tratamiento para conseguir un efecto y después no solo no me has trabajado o no me has puesto en marcha las pautas que te he indicado, sino que incluso muchas veces hemos hecho todo lo contrario, es frustrante como fisioterapeuta volver a encontrarte en ese punto de partida de la sesión anterior y ves que no puedes avanzar. De hecho, hay muchos pacientes que nos dicen, bueno, no pasa nada, yo vengo otra vez, ¿no? Y le decimos, no, pero esa no es la solución. La solución es que nos pongamos los dos a trabajar, somos un equipo, y saquemos hacia adelante la patología, pues eso, lo más pronto posible. Y hemos dicho, te he preguntado si has visto un aumento, especialmente también en edad infantil y adolescente, que antes te comentaba que está en torno a un 49% de los chicos y de las chicas. ¿Has notado también, o en el centro se suelen atender casos de menores que tienen este problema? El problema de hace unos años, cada vez estamos teniendo más niños, más adolescentes. Es verdad que, bueno, afortunadamente hay más conciencia en los últimos años, ¿no?, de la salud, de la recuperación, de la importancia de un tratamiento lo menos invasivo posible, ¿no? Si antiguamente al más mínimo problema recurríamos a una farmacología, hoy en día todo el mundo intenta buscar una solución efectiva, pero menos invasiva, ¿no?, menos agresiva para el cuerpo. Entonces, sí que es verdad que cada vez estamos teniendo más niños y más adolescentes, por una parte derivada de este buen hábito, pero por otra parte muy motivada también porque hablamos mucho con los papás en consulta de que ellos tienen mucho estrés, pero que sus niños tienen mucho estrés. Esa cantidad de extraescolares, esa demanda tan importante de tener que realizar tantas actividades diferentes, el que cada vez también son más sedentarios, tanto teléfono, tanto videojuego, al final todo eso son posturas mantenidas en el tiempo, que lo que os genera es que la persona, el niño, el adolescente, esté más en tensión. Y esa tensión se refleja tanto a nivel de hombros, a nivel cervical con protusiones y a nivel de mandíbula con cierre, claro, con presión. Nosotras aquí muchas veces decimos que el mejor tratamiento es la prevención en muchos de los casos, entonces sí que es verdad que es igual que en la visión, es igual que en 1000 patologías, que cuando de repente dice, uy, mi niño o mi niña me ha dicho que no ve, o tal cosa, tenemos a veces, por desgracia, que frenar un pelín porque se nos escapa mucho lo que hay a nuestro alrededor y a lo mejor nuestro niño o nuestra niña lleva un tiempo o lo vemos con una postura que no es la correcta, o en clase ya nos dicen que tiene una postura o te dice que le duele tal o que le duele cual. Vamos a tener que interiorizarlo de verdad, de forma consciente, que tenemos que estar observando no solo nuestro cuerpo, sino también el de las personas que tenemos alrededor. María José, aparte de esto que estamos trabajando en el bruxismo, como es el primer día que te vamos a tener aquí, digamos que esto es apertura, por si quieres comentar los casos o las patologías o la problemática que te sueles encontrar con más frecuencia, porque como esto es un programa en el que solemos tener mucho feedback de la gente que nos ve. Entonces, hoy empezamos por el bruxismo, estas navidades habíamos hablado del suelo pélvico, que en cualquier momento podemos volver a comentarlo o incluso enfocarlo en embarazo o en algo en concreto que quieras hacerlo, pero por si quieres que le demos unas pinceladitas a la gente en casa de cuáles son quizás las intervenciones que se hacen con más frecuencia, por si alguien en casa dice, oye, pues mira, me gustaría que hablaran de tal. Como nos suelen dejar a veces mensajitos, o incluso si nos ven por la calle, o a ti te lo van a decir ya mismo, de, pues te he visto en la tele, ¿no? Que me encanta eso. Yo te conozco en la tele, te he visto en la tele. Para que así la gente en casa diga, oye, pues a mí en verdad, mira, pues voy a ir a ver a María José, a ver qué me hacen ellos. ¿Qué cositas soléis trabajar con más frecuencia? Pues mira, una cosa que nos ha resultado muy curiosa en los últimos tiempos y que Javi y yo comentamos mucho en consulta y que al igual que el bruxismo pasa muy desapercibidos, son los problemas y las adherencias de diafragma. Eso cada vez está siendo más común también en consulta y no es muchas veces hasta que no le preguntamos al paciente en concreto o exploramos esa zona, ¿no? Hacemos como un reseteo. Nosotros siempre decimos en consulta que
Hay veces que hacemos como un mapping corporal, ¿no? Como que recorremos al paciente de cráneo a pies para que nos cuenten qué otro tipo de sintomatología pueda haber y para que ellos sean conscientes. Y muchas veces ellos nos dicen, pues no te lo he comentado porque pensaba que esto no era vuestro. Pensaba que esto no me lo podíais tratar o pensaba que era algo visceral, ¿no? Algo interno. Los problemas de fijación de diafragma cada vez se están haciendo más frecuentes. Diafragma es un músculo que tenemos bajo nuestra parrilla costal y que se extiende hasta el lumbar. Es un músculo accesorio de la respiración y precisamente derivado de esas malas posturas y del estrés que tenemos hoy en día, cada vez está habiendo más adherencia de diafragma, que da mucha sintomatología a nivel de molestias abdominales, molestias lumbares, problemas respiratorios y suele tener un tratamiento súper cortito, para nada molesto y que en cuestión de 1 o 2 sesiones tiene una resolución muy buena, muy efectiva y ya te digo, y cada vez estamos viendo que se presenta más en consulta y estamos haciendo cada vez más hincapié en preguntarle a los pacientes, lógicamente que nos vienen, ¿no?, con problemas derivados o posiblemente derivados de diafragma, estamos haciendo más hincapié en preguntarles porque se está dando cada vez más. Por supuesto, cervicalgia es algo que de siempre han venido y vienen mucho a consulta, por lo que hablamos, por las malas posturas y el estrés que llevamos. Y ya después, bueno, el resto de patologías pueden ser un poco más específicas a nivel deportivo o a nivel laboral, de las características ya propias de cada persona, ¿no? Vienen muchísimos problemas de rodilla, derivados tanto de trabajo como de tema deportivo, de tendinopatías, de condromalacia, de lesiones internas a nivel de rodilla, pero muchos problemas lumbares también, a nivel de protusiones, de hernia, que también hay muchos pacientes que nos comentan, bueno, pero es que yo pensaba que como una hernia no me la podéis solucionar. Entonces, claro, muchas veces le decimos al paciente, claro, yo una hernia no te la puedo solucionar. Sí te puedo solucionar los problemas derivados, las compensaciones que se asocian a esa hernia y minimizar la sintomatología dolorosa que también te da esa hernia. Es decir, que si yo me tengo que tomar, como tenemos muchos pacientes, cada 8 horas un antiinflamatorio, incluso por la noche algún relajante, y 2 o 3 veces al año tengo un brote lumbar que me hace ir a urgencia y tener que ponerme un inyectable varios días, 2 o 3 días, pues con tratamiento de fisioterapia podemos mejorar esa sintomatología y reducir esa farmacología y esos brotes. Es decir, que es importante cuando tenemos un dolor o tenemos un problema, no tirar la toalla de primera hora y consultar, preguntar, valorarnos y acudir a un profesional que nos pueda decir si nos puede ayudar, en qué medida lo puede hacer y siendo así, por supuesto, que tomemos estas herramientas que tenemos a nuestra disposición. Afortunadamente cada vez acude más gente a consulta. El otro día me decía una paciente mía, y la estaba viendo ayer en el centro, algo así de que le habían dicho, ¿qué de tonterías tenéis ahora? Que si la psicóloga, que si la fisio, ¿no? Y me dio hasta rabia, digo, que de tonterías no, es que ahora la conciencia corporal, aunque hay gente que todavía tiene ahí este lastrecito de lo anterior, pero no son tonterías, es que somos más conscientes de que tenemos parte activa, somos sujetos activos, como tú has dicho, en la salud de nuestro cuerpo física y nuestra salud psicológica. Entonces, no es que ahora haya muchas tonterías, es que ahora somos más conscientes de nuestra parte activa en el proceso de prevención y de tratamiento. Entonces, también otro tironcito de oreja, no cuestionéis constantemente a una persona, pues voy al fisio, voy a la fisio, voy a la psicóloga, voy a tal. No le busquéis 3 pies al gato. Es una persona que tiene su afán por tener una buena salud física, psicológica. Como digo, no vayamos a estar siempre cuestionando las decisiones de las personas, una persona que se está cuidando. ¿Os quedáis calladas y callados cuando alguien está todo el día en el sofá con malas posturas o malos hábitos? Es más probable que estemos callados porque lo tenemos mucho más normalizado. Entonces, si eso lo tenéis normalizado, no dejéis de cuestionar una persona que sí se quiera cuidar su salud, ¿no? Eso es así como ya por dar por terminada la parte de los tirones de oreja. Ya no doy más tirones de oreja. Pero bueno, lo quería comentar esto que es lo que más soléis trabajar, porque ya te digo, es una forma que muchas veces lo tenemos aquí al ladito, pero no somos conscientes de, oye, pues esto, mira, pues he escuchado que ya puede hacer esto, o me ha dicho fulanito, acetanita, el boca a boca, y en este caso pues tienes un espacio para que compartas y para que transmitas toda la información que tú quieras. María José, cariño, yo estoy muy contenta de que estés aquí, de verdad. Yo también. Yo sé que nos cuesta sacar huequitos.
Pero bueno, yo estoy encantada de que estés aquí. Vamos a estar, pues somos 6 ya, cada mes y medio, una cosita así, si no nos pillan puentes, si no nos pillan festivos, pero cada mesecito y pico, ya mismo la próxima vez que te vea vamos a estar rondando las navidades, si no hay ahí. Así que nada, que te espero cualquier información que nos vaya llegando, nos vayan transmitiendo, yo te la hago llegar. Igualmente, todas las cositas que te vayan comentando, nos las dices por si podemos trabajarlas aquí. Y te espero con muchas ganas el próximo día. Igualmente, prepararemos cositas interesantes para el próximo programa. A mí me coges de cine de conejillos de India. Yo me pongo aquí y hago las cosas que me digas y las aplico. Nos saltamos la protección de datos. Bueno, da igual. Yo ya con esta, mira, si 20.000 veces digo, pues Marta es mi psicóloga, pues no sé qué, a mí me da igual. Porque de hecho creo que es una forma de que la persona que te vea, exacto, la persona que te vea dice, ay, pues mira, pues fulanito hace, pues la otra hace. Y no nos cuesta trabajo. Totalmente. Y somos compañeras, somos de aquí, yo casi, y es una forma de que nos ayudemos. Así que gracias, cariño, por incluirte, por alistarte en nuestras filas. Igualmente. Y a vosotras y a vosotros que nos habéis acompañado una semanita más, muchísimas gracias. Espero que os encante esta nueva parte. Ya os digo, todo nuestro afán es de acercaros todas las áreas de la salud lo máximo posible para aquellas personas que estáis en casa, que nos veáis en el momento en el que nos veáis. Y os recordamos, como siempre, que tenéis parte activa, como hemos dicho, ¿no? en la temática que vamos trabajando. Así que a través de redes sociales, el teléfono, el programa, a nosotras y a nosotros cuando nos veáis por la calle, podéis comentarnos, pedirnos, solicitarnos la temática de la que queráis hablar, que la hacemos encantada y encantados. Muchas gracias y nos vemos la próxima semana.